ดีค่ะวันนี้ทำแกงส้มนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันง่ายนิดเดียวเองค่ะ Hi everybody, this is Gaeng som. Gaeng som is popular in Thailand. It's like a sour soup. It's popular look like tom yum, but this is my favorite. It's super easy. ต่อไปจะมาดูเครื่องปรุงแกงส้มกันนะคะก็จะมีกระชายหอมแดงพริกแห้งเอาไปแช่น้ำให้นิ่มแล้วก็เกลือส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะทำพริกแกงนะคะส่วนเครื่องแกงทั้งหมดที่จะทำแกงส้มก็จะมีปลาวันนี้ใช้ปลาทิลาเปียน้ำตาลปี๊บน้ำปลาดีกะปิแล้วก็มาน้ำมะขามนะคะเท่านี้เองง่ายๆIt's ingredient for the Thai sour soup. It's gonna be finngerroot, shallot, Thai pepper. It's soaked in the water until it's soft. Salt, tamarind, sauce mix, shrimp head, fish sauce, plum sugar, and fish.The fish today I use is the tilapia. These all ingredients. Let's get started. This is the vegetable I want to put in my soup today, sour soup. This is the flower called dog care that I have in Thailand. And this is the Chinese guangtung I want to put in my soup today. Any kind of the vegetable, you can add whatever you want. For the sour soup, I think it would be good.Let's get cut. So the vegetable is been cut about 1 inches, 2 inches, and this one cut the head off. Gonna be dog care. แล้วก็ผักกวางตุ้งที่เราจะไปใส่แกงส้มกันหั่นให้เรียบร้อยล้างให้สะอาดนะคะ It's clean vegetable. Good, well. So after that we make the soup. After soup done, we're gonna add the vegetable.เรามาต้มปลากันนะคะเอาปลานิลที่เราทำหั่นเอาไว้เป็นชิ้นก็เอาลงไปต้มในน้ำให้สุกรอไว้เดี๋ยวจะไปตำรวมกับพริกแกงน้ำส้ม After the fish done we're gonna pull the fish out like this we use about 2 pieces of tilapia ปลานิลใช้ประมาณตัวหนึ่งนะคะก็2ชิ้น This is well done so waiting for put together in the soup sour soup page เดี๋ยวเราจะมาใส่ในเครื่องแกงต่อไปทำน้ำพริกแกงส้มน้ำพริกแกงส้มก็ง่ายๆก็จะมีพริกหอมแดงกระชายเกลือกะปิที่เราทำเอาไว้แล้วเราก็เอามาปั่นรวมกันแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเราก็จะเอาปลาที่เราต้มเนี่ยใส่ลงไปรวมกันก็เป็นอันเสร็จวิธีการทำน้ำพริกแกงส้มนะคะ This is super easy to make the sour soup. This is the ingredient we show you before. This is a shrimp head, salt, chili, shallot, finngerroot, and we got the fish already mixed, make.And we're gonna put in the food processor and just get started and blend it until it's very mixed together. That is done. Okay. เราก็จะได้หน้าตาเป็นประมาณนี้จะละเอียดแต่อันนี้ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่พริกยังเป็นใบๆอยู่ This is done about the sour soup page. See, it's super easy. The water.And we're gonna add this chili paste น้ำพริกแกงส้มเราก็ต้มน้ำนะคะเราเอาน้ำพริกแกงส้มใส่วันนี้ทำเยอะใส่ครึ่งหนึ่งก่อนละกัน Okay I'm gonna put half because this is too much I can keep in the refrigerator make later.We're gonna mix with the hot water.
together. Okay, we're waiting for the boil just 2-3 minutes. Alright, I think it's boiled a little bit. This is good. We're gonna add the fish sauce. This color is orange, you can tell. This is called Gaeng. Gaeng. It's orange color. Beautiful. After this, we're gonna add plum sugar, tamarind sauce, and let's get taste. It should be about, it's a little bit sweet, salt, and sour. แกงส้มเราก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เตรียมที่จะใส่ผัก This is the boil. The sour soup is ready. I already taste. It tastes good for me. So I'm gonna add the vegetable. So ผักกวางตุ้ง this vegetable. Easy. Just add in the pot. Everything. Don't worry, it's gonna be mixed and soft. Here's your spoon. Mix them together. คนผักให้เข้ากับน้ำแกงส้มแล้วรอให้เดือดนะคะ We stir a little bit of vegetable. Now you can see it's go down easy. After that we boil vegetable for 5 minutes and we're done. It's super easy to make a sour soup from Thailand. Thank you for watching. Bye bye.